anga da·alde. O, salba dipmengade, da·alde. Bajal re·angode angnaba wagam sikoba brush ra·bapone. Wagam sikoba brush dongjajok, namjajok. Maibakoma? Iakode nangjawama, ia Colgate-kode nangjawama? Colgate-kode nangjawama. Donga, Colgate. Amdakode, angaba re·chengna. Ia, chiba miskonga, chi miha, no. Dakode anga bajal re·angna? Na·a skul ja·rengna maibrangna wa·ako chile ra·soibone. Am, am. Ai, dakode salam dakode. Uaigenba mama. Am. Ai, ra·baenba. Bajal iba, tangkaba paisaba dongja, iba, alamala, lakjaraba ruami rakura. Brush-na aganpa aganonga. Biscuit-naba an·tang tarigija maigija an·tang taritade. Hei, salary neng·jok. Biscuit-naba, lengeknaba. Routine dongjama, main dakama angkurara angkura den·taiade. Wa·a chilbaon ong·grikahaia. Biscuit-ni tangkakoba angna donpajajok. Bia bajal iruaigino. Da·alba brush-na aganetaba ra·bagenma, ra·bajokma bia. Bajalba. Salut pajok. Bajal re·anghama? Bajal re·angmonga, ia de salba salijok. Salijok, oe, angaba. Na ba, bachane ha. Baganche re·angenga. Ma, Coke-koba on·bite ha. Hai, ong·kisa songi. Bagancha, bagan uetna re·angenga. Alamala gue pangsa panggni ge·a dakgipana den·sap sapetna re·angenga ba. Oh. Ma, Coke-koba an·tang oli ha. Coke-a ia jikgipaba standard dakako kimin. Coke-an oli nikjana, unan changjana, an·tangha oli oli ian bajal re·onga, akai a·ba, bagan a·ba re·onga. Ma, ita baja ha, nana mandede. Ija, biade ian, ia a·ba re·oba jakraraha. Jik je kimaba standard dakako kimode, ai dake dakde an·tang nolna nangaia. Oh, bajal re·angming. Mairangko ra·bajok? Ye, ra·bade ia ba. Ia maiba bijak me·su donchakna dongjana ra·ba. Ba ra·ba, brush ba. Ia anggrina. Brush ba ra·ba ia ba. Ia ba. I Colgate ma? Colgate ua. Ia. Aro ba. Ia sabonba dong, ia sabonkoba changri kitchik kitnai on·na nanga. Ai, ia bata ra·ia, amjen ia, ra·ia mandina anggrina, ia sabonba. Amjawe, ra·oba, ba, ane. Ia, mane. Ia, ra·ia on·oba, amchakja. Ia sku nongani. Ia be·en awani sabon. Ia bata ra·e on·o amgen. Ia brush ba ra·ba on·rikana ra·ba. Ia mandika ia brush ba dam rakbija ia. Ian ge·gni ra·e on·bonga ia. Namjok, brush kini. Ia mikkango nongani. Angade ikode Fevicol gita nika ia. Mikkango nongani konba? Fevicol hakone. Sisima sintiki naba ni ra·bamu? Ia brush dong wan·ma ia. Brush kini nama, wagam dal·a hama. Wagamba. Am, ia kini nama ia. Mandika. Ia panti anggri dongpak, donggipanaba. Dikame tangka paisa donggijade ba, ni nang·na jok mamba. Ia, de jada de. Grigipana. Nongani ra·bongana. Nongani ingipaba, ede mikkango nongani ingipaba Fevicol ha. Wagam suani ingipaba digi cement notpakpakgipa ia. Nokcha bisongde ong·na jok. Aiya, nokko, panti dongkoba wa·adu. Dekan kon disko. Jaling napa. Salgimik nun, pisa man·a ma. Ia mande, ia, ia mande. Pini, pitam dia, sibuni ha kana pisa man·a. Angkri tong, tong, tong. Ia, mona, ia, salam dah. Ia. Ia, bajal ba, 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 chok. Nangna brush ka ra·ban ma? Ra·ba, ba. ra·baa. Ia nonganikoba ra·baama. Ia sku nongani. Mai nongani ia? Ia mikkango nongani, ia sku nongani. Mikkango nongani. Ue na·ade brush-na agate ming gimikna matchotreba. Ia sabonba ra·baa. Iade mikkango nongani ong·jade. Maiha ia? Ia bol kapgipahade. Do·garangna. Iade. Palgipana agate dokana? Na·ade kidine. Toni ra·bakone. Maiha ia? Iade garina, gari brake oil hade ia. Ungen ade on·etaen. Aya, na·ade mamade ma·mangijaba. Clinic 2-nina hade ra·bama? Gipinan batjokde. Ia brake oil ha ia. Uiko? Brush a. Brush ia. Ni ra·baba. Na bata ge·sana agatamang. Ar ge·gni ra·bamang. Agana tartan dakede. Wagam su·gipa brush-ko aganade. Ia. Nok tarigipa brush hade ia. Itarangkon dake siksike. Simit dalaigipa hade ia. Na·aba. He, selari brush-ni aganba, anga na·na mesokgen. Ra·ronggijako a. Name taliba agacha jokana. Batakbako agatamang, ia, ganggri, ayau. Ian dakgipako niha agana. Nan brush-na jokana, ni dakako mingako niha de ra·bamang. Ayau. Sila iakni jakkalna namgen. Sabonde. Maia, rongtaliba agan jokana. Iaba jakkalna namjokba, iaba jakkalna namjokba. Ia na gari garage-ni ka ra·bakonde brake oil hade ia. Hi, selari. Mande dongtokama? Donganba. Ia mora, asongbo. Aya. Mama bajal sokange bachaba roa man·akonde. Ma bacha ianga? Bacha iang hai matchu mamung munan iangama. Aya mamani bajal ianga angna brush ra·bagipa, nongani cream ra·bagipa, skuna to ra·bagipa ga·sujokba. Maia dakako ra·baa? Maina nina skoma. Ara galgalna. Ian donangaia bekus gari. Brush ra·babo wagam su·gipa noa ikoha ra·baiona. Ai, ia maiana choligen re. Mikkangna cream ra·babone ine noa. Bibik-kolko ra·baiona ia. Da·sini nanga. Aya. Ai chan bagan cha iangi kalbatu grong ong·ade. Nongani toko narikolko ra·babo ine aganetjok. Ia bitop rimitgipa. Iko ra·babo noa, gari garage-niko ra·bakon, brake oil-ko ra·baia. Aya, muskil. Sabon mangmang jakkalna namako ra·baa. Iakni jakkalna namna. Da·sini nanga idak ong·gnok nin. Ai, puraia. Jigrik ong·na jokne ai nan denai de. Puraia ia donggijagipade. Nonganini. Mamaba adabe ide dakaijok aya. Man·dikjok aya. Cholaba tapna jakkalna cholinaba. Iaba gari gura gnanggipakni. Jakkalna choliainaba. Gari gura donga pa. Dongode. Man·mitro gariko ra·buda ra·buda nide ra·ja. An·tangba dongjanga dongode ra·ang aipangming. Iade jakkalna choli aipang. Aya mama tangmai ong·jamanode satkapna hanamai jokming ia. Alam alamai biming mangmangkode puraia ja·oba iko mangmang dia ia rongare jaoni jakkalako niki. Mai dakanan da·rangko ra·bana nanga, bibikolrangko a. Do maina choli hugen ia. Ma·mangijaba idagi dakaio, badagi dakna iko a. Ma gnang gnang adi skotnaba wa·krong den·jok. Ama galsrangjok den·aniba. Selari choligijako ra·baa. Chen matchukane akon. Ai, dakode iskai gnok ade. Ua jajok ma. Ue, ua jajok. Rop da. Ya.